Pumirit na yung mga motor, oh. Oh, sasakyan, motor, jeep. Bigay kong LRT, hirap na. Yan. LRT, biyaheng monumento. LRT monumento. Oh. Oh, lumipat na nga. Lumipat na yung kaibigan ko dito. Grabe yun, nagpupuka na sila. Nagpupuka na. Yun, may garantisadong motor. Galing, oh. Kanina, hindi makatawid yung iba. Yung puta, harurot pa, oh. Yan truck, oh. Yan truck. May ampun pang dumano. Yan, ampun yan. Yan truck, oh. Yan. Oy, ampun, baka basa ka dyan, ampun. May ampun, oh, yung ampun lang yan, oh. Yan mo, pa yung, ampun lang yan. Ampun, nagalit yung ampun. Ayan. Ayan, kita mo yan. Parang gusto na banggain, eh. Ayan, ganun pa rin, oh. Wow. Bahang-ba pa rin dito. Ambulance. Pumilit. Parang hindi na makano. Grabe, baha na naman. Baha. Oh. Baha na naman. Yung kaibigan, no? Ubus siya mamaya, oh. Panay. Ano ba yan? Beta tuyo ba? Panay lagay ng sabaw, oh. Panay lagay ng sabaw. Sino sabawan nyo? Ano ba yan? Sabaw? Yan, panay chat sa boyfriend, oh. Ayan, yan yung muse namin. Harap dito, yan muse namin, oh. Harap dito, may muse nga. Ito yung muse namin, oh. Yan, oh. Ganda, no? Dito mo yan, oh. Ganda yan. Muse namin yan, oh.